بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Tơngai ni yơ̆ng čô đol hadis ti 303 nao knŏng čŭm pŭk tmei mui psêng tiêt, nuh kơ čŭm pŭk sơdai ăm pi sĭt nĕ čĭt khang nơ̆ng ƀăn đăm čŭm pŭk pŭ kê. Čang yơ̆ng čô čŭm pŭk tmei ni. عن ابن عمر وعائشة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. رواه البخاري ومسلم. Nao knŏng hadis ni, malaikat Jibril mă pơđăm Nabi sallallahu alaihi wasallam rưng nĕ čĭt khang. Sua tha ta malaikat Jibril mă pơđăm Nabi awai klah ăm pi nĕ čĭt khang ni. Čang yơ̆ng mơ̆ nao knŏng hadis ni nă. Ăm pi Ibnu Umar wa Aisha radhiyallahu anhuma ƀan pôl tha: قال رسول الله، Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miên prasah tha: ما زال جبريل يوصيني بالجار. Malaikat Jibril mă pơđăm pơđai kñăm rơhôt ăm pi nĕ čĭt khang ni. حتى ظننت أنه سيورثه. Rơhôt đa kñăm kĭt tha kuăt nơ̆ng đă tha phiêp či nĕ čĭt khang kơ či mul het nĕ mŭr đŏ. Nabi sallallahu alaihi wasallam prap tha malaikat mŏk đah tưn kuăt, mŏk pram kuăt rơhôt rưng thwơ lŏ đă nĕ čĭt khang. Ôi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ăn tơnei boh wia, thwơ lŏ đă nĕ čĭt khang. Nabi sallam mơ̆n đai thwơ akrŏ đă kê tê. Ƀơi tuh ƀai či nĕ čĭt khang kơ đôi, nĕ đa tê kơ đôi, Nabi sallallahu alaihi wasallam mơ̆n đai thwơ akrŏ đă kê tŏ tơ soh. Tai ni malaikat Jibril mă pơđăm Nabi hơi pơđăm tiêt tha ôi thwơ lŏ đă nĕ čĭt khang. Čang ƀăng hanh tha nĕ čĭt khang kơ miên sara săm khăn mên tên čŭm pŭk jơ̆ng či nĕ Islam. Ƀơi tuh ƀai či nĕ čĭt khang rơbah jơ̆ng kuăt či nĕ Islam đôi knia, rư kơ mơ̆n mên nĕ Islam kơ đôi. Či nĕ kơphia kơ đôi tai kuăt nơ čĭt jơ̆ng. Čang kuăt mên hŏ mui kơ hŏ nĕ čĭt khang. Ƀơi tuh ƀai či kơrŭp sakara kuăt, kơrŭp sakara ƀai kuăt tơ jơ̆ng, kơrŭp čang pŭ Allah, tai kuăt nơ čĭt jơ̆ng, jơ̆ng mên hŏ mui sơmrap kuăt kơ nĕ čĭt khang thwơ lŏ đă kuăt. Čang ka thwơ lŏ đă nĕ čĭt khang ni, Allah Subhanahu wa Ta'ala ƀan miên mơntu nao knŏng Al-Quran tha: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. Nao knŏng Suratun Nisa ayat ti 36. Miên nĕ tha: واعبدوا الله, čô pô nĕ kơrŭp sakara tơ ñu pô Allah Ta'ala čô. ولا تشركوا به شيئا. Hơi pô nĕ mơ̆n trâu thwơ praka syirik nơ̆ng awai mui nơ̆ng trŭng lơi. Allah pra ôi jơ̆ng kơrŭp sakara tơ ñu pô trŭng, hơi ham jơ̆ng kăm ôi jơ̆ng thwơ praka syirik kơ soh. وبالوالدين إحسانا, hơi trâu thwơ lŏ đă ơ pŭk mơđai. وبذي القربى, hơi thwơ lŏ đă săč ñiêt rơbah kluôn. واليتامى, thwơ lŏ đă kmêng kơmpriê, والمساكين, thwơ lŏ đă nĕ krê krô. والجار ذي القربى, hơi thwơ lŏ đă nĕ čĭt khang đai či săč ñiêt rơbah kluôn, والجار الجنب, hơi nĕ čĭt khang đai mơ̆n mên či săč ñiêt rơbah kluôn. Čang nĕ čĭt khang či mui jơ̆ng ni, čuôn pê klah, kuăt či săč ñiêt rơbah jơ̆ng, ai tha či ƀong pơôn pơkơt, rơkâo či đôn mui, či tuôt mui, či mia, či minh, či ong, či mei, čang kuăt nơ čĭt jơ̆ng. Čang kuăt či mui, kuăt či săč ñiêt rơbah jơ̆ng hơi, hơi ti pi kuăt nĕ čĭt khang rơbah jơ̆ng tiêt. Čang čơbap Islam kăn ta ôi jơ̆ng thwơ lŏ đă pô kuăt tơ tiêt. Ya. Klei ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ƀan prap tơ nă, والجار ذي القربى. Hơi thwơ lŏ đă nĕ čĭt khang đai či săč ñiêt. والجار الجنب, hơi thwơ lŏ đă nĕ čĭt khang đai mơ̆n mên či săč ñiêt. Čang čang yê tha ôi ta kuăt nơ čĭt jơ̆ng. Nă, jơ̆ng trâu thwơ lŏ đă kuăt. Thwơ lŏ nơ̆ng, wê miên pi yang, piă sơmdei hơi nơ̆ng kai wê ka. Piă sơmdei jơ̆ng đa ngai, ni jê tuôn plôn, ni jê piă sơmdei na đă kuăt pĭn čăt, ni jê piă sơmdei na đă kuăt tơtŭl jơ̆ng ƀan pi jơ̆ng, rĕ tiă či mui kuăt, čang ƀăng hanh tha jơ̆ng či nĕ Islam đai lŏ, sasana Islam či sasana đai lŏ, prasana ƀơ nĕ čĭt khang jơ̆ng mơ̆n mên. មិនមែនអ៊ីស្លាមទេ។ អញ្ចឹងយើងបង្ហាញអត្តចរិតដ៏ល្អប្រពៃរបស់អ៊ីស្លាមនេះដល់អ្នកមិនមែនអ៊ីស្លាម។ ហើយមួយទៀត ទង្វើនឹងមានន័យថាយើងមិនត្រូវធ្វើប្រការណាដែលនាំឲ្យពិបាកដល់គាត់ ធ្វើប្រការណាដែលនាំឲ្យគាត់នឹងនៅមិនសុខដោយសារយើងអីអញ្ចឹង។ អញ្ចឹងយើងនិយាយចំទៅធ្វើល្អទាំងពាក្យសម្ដីនិងកាយវិការ។ ពេលណាដែលយើងធ្វើល្អដាក់អ្នកជិតខាងហើយ មានន័យថាយើងគោរពទៅតាមអ្វីដែលអល់ឡោះ ស៊ុបហានាហ៊ូវតាឡា បានដាក់មកហើយ ព្រោះអល់ឡោះប្រាមទេណា។ លិនសុំលើកអាយ៉ាកុរអានម្ដងទៀត واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب إلى آخر الآية។ ចឹងនៅក្នុងហាឌីសនេះ នប៊ី សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំ ត្រូវបានម្លាយកាត់មកម្ដងហើយម្ដងទៀត មកដាស់តឿន មកប្រាប់ឲ្យធ្វើល្អដល់អ្នកជិតខាង។ ចឹងបង្ហាញថាអ្នកជិតខាងគឺមានសារៈសំខាន់បំផុតចំពោះយើងនេះ។ ចឹងយើង ប្រសិនណាបើយើងមិនបានធ្វើល្អដាក់អ្នកជិតខាងទេ សុំកុំធ្វើអាក្រក់ដាក់គាត់ កុំ សុំកុំធ្វើឲ្យគាត់ពិបាកចិត្តដោយសារយើងកុំណា។ ចឹងយើងត្រូវតែធ្វើល្អដាក់មនុស្សទូទៅ ពិសេសបំផុតគឺអ្នកជិតខាងរបស់យើងនេះឯង។ هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.